shit, man. Ej, ja, nie dowiemy się nigdy i nie dowie się nawet poeta, choćby skonał z lamką Bourbona, ile jest życzeń innych ludzi co do naszej osoby. Każdy się fascynuje pięknem płci, która nie jak maszyna, ale jakby na obraz ptaka towarzyszy nam w każdą podróż, choćby w zabajone kłamstwa. Woal niewiedzy to smaczek życia, z którym przychodzi nam się czasem rozliczać. Jakby niepojemne było nasze serce, nie każda ziemia jest miękka na ziarna. Lecz mimo to miłość, która w nas wzrasta, nie zawsze ma smak jabłka. Tak jak nie da się żyć poza czasem, czy masz 20 czy 30 lat, to i tak jest mało, dopóki istota rozumna w nas nie wątpi w znaki, które daje świat. Choć nie zawsze wiemy, jakie miasta znosić będą nasze kroki, zawsze możesz powiedzieć basta, choćby bez zwłoki, kiedy spowija cię różowa mgła z nieznanego źródła. Choćbyś był podpięty do radła, nie rzucaj słów na wiatr, lepiej krople potu pokażą, że i ty sól w sobie masz. A życie jak gwarz wypełni ściany celi, w której skruszona dusza obumiera z tęsknoty. To Bóg stuka do drzwi, nie młotek, bo metafizyki nie wymyśliła cywilizacja ani magia. Tylko wyjdź i otwórz oczy, a zobaczysz woal niewiedzy, jak wyprane prześcieradła. Nie jeden widok świat ukrywa, lecz nieraz blaga leje się strumieniami, bo moim zdaniem istnieje i ocean banialuków, czasem i pod nami i nad nami, a niewiadomość to tratwa, z którą unosi się piosenka zaśpiewana przez usta, które zamknięte są teraz. Ona zna te wody i dopłynie do wysp na kilka pokoleń marzeń, gdy diabeł uchyli się przed gromem z jasnego nieba. Bo nie trzeba plantacji cudów do szczęścia, ale złota, którym jest praca tego materiału, którego życie jest osnową.